Gudde Moien, ech wollt iech haut eis neist Infoblat virstellen. Dat ass elo am Dezember erauskomm a mat eisem Virwuert vun eisem President dran. Duerno hu mer nei Memberen aus dem Verwaltungsrot, déi mer virstellen an och eng nei Associatioun, déi elo bei eis an der Agora dobäi ass. Wat ass d'Agora? D'Agora ass en Zesummeschloss vun Associatiounen aus dem Beräich vun de Patientenassociatiounen, déi sech ebe mat der Patientevertriedung zesumme fir Patienterechter asetzen. An deen neiste Member ass eben EDS, an dat ass eng Associatioun, déi fir Leit ass, déi den Ehlers-Danlos-Syndrom hunn. Wann der e bësse méi doriwwer wëllt wëssen, da kënnt der dat bei eis nokucken an eisem Infoblat oder eben och bei hinnen um Site. Voilà, an et sinn och soss weider Informatiounen nach dran iwwer d'Patientevertriedung. Wann der déi dat Infoblat elo wéilt bestellen, dann kënnt der dat ganz einfach bei eisem Site maachen. Do hu mer elo och eng Neierung, dass een alleguerten eis Broschüren an eis Flyere ganz einfach ka bestellen. An dat kënnt der ebe ganz einfach bei eisem Site maachen. Voilà, villmools Merci.